Kaptandan söylüyor kaptan. Allah'ın birinin orası. Yok, yok. Светин жакты шынады. Жиберилмеди. Ой, телефон сты жанады о камера. 50 мыңга туласа болмады. Несиеде кылалыгын берип аткан жок. Биздин ауыл бүгүн кыла алып атыр. О, биздин мезгили сагат деген неше болду? Азыр оңгосо окуйман басынан баштап. Я, из. А, баштан окуман. А, биздер не? Кийген жерден баштап. Kağalmadı, kinyen okuyuz. Kinyen okuyuz, kinyen. Onun sağlısı. Altta büpemiz var. Al. Al, büpem şılap kaladı. Kete. Kelge çıkartım şakılağanda. Babacan, Nitbay. Herkim ortada. Babacan, Nitbay. Bar, bar, bar. Bar. Bar bolsam, ne kaçın? Bizim tutuğun ne? Kızın nesi? Babacan, Nitbay. Bar, bar. Şuhrat. Şuhrat kanya, Bekzat var o merde? Kalk koydun demez zaman, ben okudum. Kızım, belgen yok mu şuan? Babacan. 15-ші декабрьдің арбасы қабылда болып отырған уақия мынау. Үш қыладан ұн берілген. Әр қожалыққа. Бар, бар болса жағыла. Неше болды мінекей? Кір, Гүлназ, ал. Осы уақытта сондай уақия болып отыр міне. Аттарының астында. Бағана өтіп кетті ғой, кім оқыды? Ина, бағана рахат оқыған уақытында мен біздердің фамилиямызды оқымай өтіп кетті.